Berarti ketika zikirnya nafi isbat, hana geuteu'oh, hana geuteupeue, hana muphom tentang nafi isbat, maka han sah meuzikir dengan zikir nafi isbat. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiep-tiep ureueng nyang meuamai tan ileumèe, amai gobnyan mardud, geutulak, la tuqbalu, hana geuteurimong lé Allah Taala. Berarti ketika zikirnya nafi isbat, hana geuteu'oh, hana geuteupeue, hana muphom tentang nafi isbat, maka han sah meuzikir dengan zikir nafi isbat. Payah meuzikir Allah, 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 Allah. Karena Allah taturi dia. Makna turi Allah kiban? Nyang peugöt langèt tu phon dia. Maka jih tameuzikir la ilaha illallah. Ya, zikir Allah ataupun ya Allah, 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 ya Allah. Beutôi ke? Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Nyan keuneulheueh jih penutup. Karena pakon? Nyang taturi Allah, hana tu'oh nafi isbat. Maka payah meuzikir, ya Allah, ya Allah. Até nyawa apa? Até 12. Hana le hu. Nyan até 12. Até 12 nyan na 12 boh até. Ha, kon la ilaha illallah mantong, tapi na seubut nyang laén. Ya kan? Ha, lagèe nyan lah. Nyan até 12. Hana teutu'oh nyoe, hana ileumèe nyoe. Ha, hu, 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 nyan peue hu nyan. Ha? Nyan kira nyan. Nyan, peunah lé ilong, tiga betul. Ha, terus cak hana klik, poh 11 ka jeuet nyoe. Maka siteungoh sikureueng ka mulai, poh 10 ka jeuet. Sijeuem siteungoh. Ha, trép-trép that bosan lé nyoe. Ha, nyoe pat sijeuem siteungoh. 20 minit. Nyan guna dengan la ilaha illallah. Maka toh makna nyang geuturi gobnyan. Toh makna nyang harôh patang. Bagi ureueng nyang hana beutôi guna bak masalah nafi isbat. Berarti di nyan pakriban patang makna. Peue makna nyang harôh geupeuhadirkan nyan? Han, maka nyoe lagèe nyan cit Allah mantong hadirkan nyan. Hati gobnyan huzur kepada Allah. Apabila gobnyan hana geuteu'oh nafi isbat, maka huzur hatinya kepada Allah. Hati diri teuingat keu Allah mantong. Allah. Ha? Ha. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hati huzur hati kita kepada Allah Taala. Walaupun babah gobnyan peugah la ilaha illallah, tapi hatinya kiban teupeugah, terikat hati, teuingat kepada Allah Taala. Walaupun hana teutu'oh peubeda antara nafi dan isbat. Ha, karena beda hakikat itu antara Allah dengan selain Allah. Ban peunafi, nyang peunafi nyan kon nyang kon Allah. Allah peunafi deh. Ha, nyang kon Allah berarti. Ha, maka isbatnya tetap Allah, isbatnya tetap Allah. Hanjeuet peunafi Allah Taala. Óh tapeunafi Allah Taala, inan kheueh hidup kafé geutanyoe. Ha, maka nyang tapeunafi nyan nyang kon Allah. Karena nyan beda hakikat keduanya. Antara yang Allah dengan selain Allah. Ha. Itu geutanyoe menghuzurkan hati kepada Allah. Macam cara menghuzur hati Allah itu ingat Allah hati. Macam-macam teuingat Allah, mak Allah na turi. Nyan Allah dia. Ibadat teuingat keu Allah, mak Allah na turi dia. Ha, maka taturilah dengan sifatnya. Han taturi secara zat, maka taturi secara sifat Allah Taala. Allah geupeujeuet geutanyoe, Allah nyang geujok rezeki geutanyoe, Allah nyang segala-gala jih untuk geutanyoe. Awaknyan taturi Allah, Allah Taala. Karena han deuh secara zat, maka taturi Allah Taala dengan sifat. Hana. Hana lom na, hana besar Allah Taala. Hana. Wali ngon nabi hantom makrifat neukeunong bak zat Allah Taala. Hana, wali ngon nabi mantong hantom makrifat. Neukeunong bak zat Allah Taala, Nyoe sifeuet troh, nyoe zat Allah Taala, hanjeuet taka, hana teu'oh kalon nyoe. Ha, han troh makrifat peugah, ha. Ha. Wallahu a'lam bissawab. Cik, itu apa lah?